Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus yom. Hnub no yog hnub tim 31 lub 5 hlis ntuj 2018 na. Hnub no peb tuaj saib yawg Qaib Dib no tias nws tsis xis nyob no peb ho mus noog nws seb nws tus mob zoo li cas yom. Noog nws. Peb tuaj txog ntua na peb ho mus saib seb tus mob li cas thiab ho mus nrog nws tham na yom. Nyob zoo yawg Qaib Dib. Hnov tias koj tsis xis nyob na yog li cas koj pab qhia peb seb. Kuv tus mob no es thaum ntej ces mob zoo nkaus li mob plab kem, ces mob mloog mloog zoo nkaus mob kav phob. Pab cas muab zaws tso ib puas zoo, thawj zaug ces muab zaws ces yog cav ntxim zoo, ces zoo tau ob hnub. Hmo thib peb, hnub thib peb hmo peb ntawd ces rov qab mob dua, ces rov qab mob li qub thiab. Ces tias ab yog ntshe mob plab kem rov qab muab zaws hno, zaws hno tag tsis zoo lauj, haj yam mob heev lauj ces thiaj li tias yog ces cia mus pem loos npas no ces mus txog pem ces maum yaj coj kuv mus x-ray peb teg ces tsis laib li. Ces maum yaj hno ob koob tshuaj lab nav tso xwb ces ho ntaug zog rov qab los txog tsev los pw mam li 2 xuab moos ces yuav luag kaj ntug ntawd ces mob heev lauj, mob mob ces yuav tuag li lauj. Ces kuv thiaj li hu rau xib hwb Laj Lim, hu rau xib hwb Laj Lim ces xib hwb Laj Lim thiaj coj kuv mus. Ces kuv tias mus pem qhov qhov maum yaj tuam tsis tau ces cia peb mus lawm nram loos npas Nab Qos Loos. Ces mus txog nrad ces maum yaj nrad mus coj kuv mus x-ray plaub teg, ces tuam tsis tau thiab, nws ho txhaj ob koob tshuaj lab nav thiab, ces ntaug zog. Ces thauj kuv nrad rov qab los txog pem kev nkhaus no uas yuav los nram no ces los lub tsheb los theev ib teg ces o, cuag nkaus rab riam tib nplho rau lauj, ces yuav tuag siav yuav tu ces tsheb zoj tsis khwv ces lub plab tawv nkaus tuaj, o, yuav tuag tiag. Ces kuv txawm xav zoj tias ntshe muaj neeg tso dab tom kuv, vim rau qhov mob kiag no, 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 mob kiag tom no, mob kiag nraub qaum no cuag nkaus li rab riam tib nplho tib nplho tib nplho tib nplho, mob kiag ntawm tej no, mob kiag tej no, mob kiag tej no, mob kiag nram tej no, mob kiag tej ces mob kiag nraub qaum no. Ces ua, kuv txawm xav zoj tias o, muaj neeg tso dab tom kuv li lauj. Ces ya loo rov qab mus pem qhov qhov lub tsheb nres nkaus ntawd txhoj loo, kos coj kos lub tuaj tom thawj thiab ces nce loo kos lub ces tso plhuav nim no ua xib hwb Laj Lim lub ceg ces nce loo rau kos lub nrov vwg mus txog pem ces mus txog pem tab tom tus maum yaj loj tuaj ces rov loo mus txog pem ces lawv coj kuv mus x-ray plaub teg pem thiab ces maum yaj thiaj li xuas ntxiv tes sim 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 tag ces sim sim los mus ncaj rau ntawm uas tus kaum siab no. Ces maum yaj thiaj tias, Puas yog qhov no? Kuv tias, Yog. Xub xub mob qhov no mas mam li mob thoob plab. Ces maum yaj thiaj tias, Yog ces ntshe koj mob tsib lawm. Nws tias mob tsib mas yog thoom nyab nti no yog. Ces xa koj mus phem, muab kuv xa mus txog tom phem. Ces maum yaj tias, Koj mas yuav phais rau thaum uas npaim tis xam thaum 3 moos yuav kaj ntug no. Es lawv khiav coob coob lawm ces koj nyob rau tshuaj ntawd. Ces kuv tias, Yog nyob rau tshuaj ntawd lauj no xyov ua li cas kav liam nej. Tib pliag ntshi ces kuv thov thov Vajtswv thiab kuv thov thov Yawm Saub thiab thov thov cov maum yaj txhua txhua tus ces ntshe lawv xav xav, ntshe tus thov no thov dhau ces ntshe Vajtswv ua lawv siab thiab cas ces lawv cia li hais tias, Yog ces muab koj ua xeem khiav cov ua ntej hlo, es koj puas muaj yaj txoj xeem no? Ces kuv tias, Thaum ntawd ces kuv niag tub choj nyob ntawd thiab, tiam sis kuv txawm xav tias kuv tub choj xes no yuav qeeb zog nyob deb ces tos tsis tau nws los ob peb kauj ruam txog los ces cia kuv xes kuv xwb. Yog tias muab kiag phau ntawv los ces muab kiag tus pas kav ces kuv mob heev heev los kuv cia li lam kos rau li, kos tag nrho ces muab kuv cab loo. Ces kuv niag tub twb tsis paub tias kuv xes tag coj kuv mus phais no. Ces ua cas lawv tuaj tom tsev no tuaj ces lawv tuaj txog ces Mos Yas twb muab kuv phais tag. Ces kuv thiaj li, tus mob thiaj zoo hlo. Ces zoo nkaus li dab tsi lawv muab tus mob tshem kiag ces kuv lub cev thiaj kaj hlo. Tam sim no zoo yom? Tam sim no zoo. Es thaum mob ntawd nej mob rau lub vas thib twg? Thaum mob ntawd mob rau hnub vas thib, nco tsis tau li os. Tsis tau, kuv nyuam qhuav los los npas los tau ib as thiv ntau no thiab xwb. Es koj ho mus nyob tom tsev maum tau tsawg hnub? Tom tsev maum tau 12 hnub. 12 hnub os. Ces los tod los ces kuv los nyob tau ib as thiv ntau no. Ces tam sim no kuj zoo lawm thiab yom? Zoo, kuj zoo siab thiab. Ua li ntawd mas ces peb los sib ntsib qab dib li no, peb mloog txog nws tus mob ces thov sawv daws. Txog no ntawm lub puj li ntawd, ces txog no ces lawv muab zij hlo rau tom no ces lawv muab phais tom no ti nkaus rau puag nram no. Ua li ntawd, qhov no kuj yog qhia rau peb sawv daws tau paub tias ua neej nyob nyias txuag nyias txoj sia thiab muaj dab tsi muaj mob dab tsi kom yeej meem mus kho na. Ua li ntawd peb sib ntsib li no seb lwm niaj lwm zaus muaj cas peb mam sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws na.